Late nambat 52. Gilo a kisialhna kitai. Mi thahatpa aw, bang hangin miphate suksiatna ah kisial na hi hiam? Sun thapai-in suksiatna na ngaihsunsun hi. Zuau nasempa aw, na lei a hiam pha mahmah mulkiatna tem tawh kibang hi. Hoihna sangin siatna na deihzaw a, thuman genna sangin zuauna na deihzaw hi. Mi a khem theipa aw, a siasak thei kammal khempeuh deihbelin na nei hi. Tua ahih manin Pasian in nang hong susia paisuak ding hi. Amah in nang hong bawhin na buk sung panin hong kaikhia ding a, a hingte leitang panin hong zunglot ding hi. Thuman mite in nang hong mu-in lau mahmah ding uh a, nang hong nuihsanin, Pasian a bel lo, ama hauhnate a muang, ama hauhna a belpa en un, hong ci ding uh hi. Ahi hangin kei ka hih leh Pasian inn sunga a om olive kung a hing tawh ka kibang hi. Pasian itna kip ka muang ngitnget hi. Hih bangin keimah hong bawl khin na hih manin nangma tungah ka lungdam ngitnget ding hi. Thuhoih ahih manin miphate omna ah nangma min ka tangko ding hi.